Kisah seorang remaja, Labib namanya, di hingar-bingar kota Jakarta bersama pamannya. Si Labib anak Betawi, lahir di sini. Kita mau beli buku. Duitnya cukup kagak ya? Mudah-mudahan sih cukup. Waduh, ponakan gua udah ganteng banget ini. Dari kecil. Wih, itu rapi itu mau kemana lo? Mau beli buku. Beli buku di mana? Di mana tuh namanya Grogol? Jauh amat, di sini banyak, Bib. Mahal. Mahal. Lu kira-kira cukup gitu duitnya? Kayaknya cukup. Cukup, bener nih. Iya. Jangan tambahin nih. Nah, Udah, jangan tambahin aja dah. udah nggak usah. Lah, iya lu gak usah mau begitu, jangan begitu. Oh. Bisa banget lu nih. Lo, Nah, gitu jangan dong. tambahin. Yaudah sana berangkat sana, hati-hati. Masya Allah, ponakan gua kalau begitu bener-bener rajin orangnya mah, kadang-kadang agak semenggah juga. Hati-hati. Aduh, lagi pergi. Ah, anggoran gua nyapuin latar ah di belakang. Ini balak amat ya. Aduh, bocah kerjanya nih pada ngambek keras mulu. Aduh. Allahu Akbar. Alhamdulillah udah bulan mulut banyak selawatan. Ya Allah, biar pada sehat semuanya dah. Oh, kanebo. Alhamdulillah latar udah pada bersih. Kadang-kadang bocah nih kalau main gunduk, agak dirapin lagi nih. Aduh, mau ngopi dulu dah. Ayo. Aduh. Capek juga ya nyapuin kebun. Aduh. Ngomong-ngomong si Labib belum balik, kemana tuh anak bocah? Aduh. Biasanya lagi udah nyampe, ya. Macet kali di Grogol. Silakan. Aduh. Assalamualaikum, Cam. Salam. Lu lama amat, Bib. Dari Wadas Labib jalan. Jalan, lu naik ojek. Di sini dibayar. Takut amat menceng sih kalau dibayar. Cang sendiri kan tahu pelit. Ya ilah tadi kan. Cang, Apa? tahu nggak? Di Cikarang ada ibu-ibu dicopet. Lah terus lu ngetulungin? Mau tolongin orang yang kayak gitu, serem. Lah ilah, muka serem lu jadi jaminan, Bib. Entah kan anak lagi mau kudu punya tuh dua mah. Iya. Dah sekarang labib sholat asar dulu. Setelah sholat asar, ntar Cang aja sedikit dua jurus, oke? Jurus apaan? Udah tenang aja pokoknya. Yaudah, Cang, lagi sholat asar dulu. Nah, yaudah kan sholat asar dulu. Tunggu di belakang ya. Ya. Mantap mah, Bib, anak laki sekarang mah kudu punya sedikit dua jurus mah buat jaga diri. Ampun gede gede takut lu. Tunggu di belakang. Ya, adem juga ya. Cukup, Cang. Salam. Udah rapi sholatnya, tong. Udah. Udah jam apa sih? Jangan mau ajarin silat biar bisa jaga diri kita, jaga agama sama jaga bangsa kita. Ya, Cang, kasihan tadi lihat juga lihat ibu-ibu pengen bantuin. Kagak bisa silat. Ya mentah kan Cang bilang pun dari jauh-jauh hari. Kita anak laki kudu punya mainan silat. Ya udah yuk, Cang ajarin. Sekarang. Yuk. Tuh di situ. Nih Beb, ini Beb. Ini dulu. Kebalik lu ngadep sono. Liatin Cang posisinya. Nih latih. Tuh. Tekuk nih, ini tekuk belakang. Nah. Pukul, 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 balik, balik, pukul, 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 pukul. Balik lagi. Balik lagi, Pukul. pukul. Biar lurus, biar lurus. Ngadep sono posisi. Nih, kuda-kuda tekuk dikit. Nah, pukul. Ya, jangan kencang ke sono. Tuh. Nah, lagi. Tuh. Nah, balik lagi, balik, balik. Balik. Ya, iyalah. Nih. Tuh, tuh. Tuh, tuh. Bagus ya, terus terus. Ya, iya jangan aja kencang cuma bisa. Oh, iya ya. Ayo. Nah, pandang mata. Tuh. Pukul. Eh, yang sini, nih. Tuh. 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 Assalamualaikum. Salam. Salam. Eh, Pak Imin udah nyampe. Iya, Cang. Aduh, salaman. Ini, Bung. Oh iya, gimana? Kampung aman? Alhamdulillah aman. Alhamdulillah. Ini ngomong-ngomong lu. Waduh, bikin sehat aja. Iya, Cang. Sono nganggur. Udah Min, kan lu istirahat di rumah. Ya, lu ngaso dulu. Nih, ikan udah mau menggerit. Ya, Bib nih, bawa Bib. Iya, Cang. Gila tahu aja. Bawain ya. Ntar kalian bilangin si anu temen lu ya. Haji ntar menggerit ya. Ya, Supi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Sadaqallahu azim. Cak gila. Ngaji sih ketawa mulu gua perhatiin dari dalam. Biar bener ngaji. Udah kelar sih. Coba ulang ngaji, coba denger. Tadi gua belum dantak dengernya, coba. Nah, sekarang atu-atu tentang pengen tes. Nih, dari Upi dulu. Upi dulu ya ngaji biar benar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy illa fihim rihlata syita'i was-sayf. Falya'budu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Shadaqallahul azim. Nah, sekarang dan Labib. Ayo biar benar. Yang pengen tahu. Gua belum nalar di rumah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah Upi ngajinya udah ada mendingan. Tinggal tajwidnya juga dibenerin lagi tong ya. Lagi juga sama. Malu kita orang Betawi, apalagi kita anak Rawalele. Nggak bisa ngaji malu sama Kiai Haji Yuri bin Ahmad. Kalau bisa ngaji, biar pinter. Ngaji yang buat lulu juga, bukan buat gua. Nanti kalau orang tua kagak ada, kita yang ngajiin. Dah, Pi, sekarang lo balik. Besok kan lo mau sekolah, ya. Udah lo balik dah. Wajib istirahat, besok kan wajibnya aktivitas lagi. Kalau pengen belajar, lu kemari lagi. Nih, biar lu jelek-jelek begini rumah ada wifi-nya, ya. Dah. Alhamdulillah. Yaudah, Cang, gue balik dulu ya. Yaudah. Assalamualaikum. Salam. Tuh, dia udah mulai rajin ngaji, Bib. Sekarang lu ngambil lagi dah. Ada maunya. Petan, ngambil air, lihat. Iya, kalau suruhnya. Nah, gua baru ponakan gua. Insya Allah, kalau lihat begini zaman masih kecil ya, ngaji. Mana rumah ustadznya jauh, mana jalan gelap. Di Bang Bob kita colen doang sama obor. Subhanallah, anak sekarang mah enak banget ya. Udah ada lampu, ngaji juga tempatnya enak. Zaman dulu mah Masya Allah. Bener-bener dah perjuangannya. Aduh lama, apa nih dah, susul dah. Beb, bantuin itu dong. Kalau nih, lihat masih laptop itu Bu. Yang berapa? Yang mana? Nomor 4. Yang nomor 4 nih caranya. Kali dulu, habis itu baru tambah. Oh iya benar. Beb, makasih ya. Iya, sama-sama. Kelap-kelip lampu di kapal, banyak orang turun sekoci. Air mata jatuh di bantal. Ingatlah ingat si jantung.